Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Honorable Abida Mia, Second Vice President of the Malawi Congress Party and Minister of Water and Sanitation, Honorable Richard Chimwendo Banda, Secretary General of the Malawi Congress Party and Minister of Local Government, Unity and Culture, all the members of the National Executive Committee of the Malawi Congress Party here present, all the cabinet and deputy ministers here present, Paramount Chief Lundu and Paramount Chief Kaduya, Honorable Peter Simbi, Regional Chair of the Malawi Congress Party for the South, and all the regional chairmen here present, as well as all members, all the shadow members of Parliament and councillors here present, Bishop Henry Rupia, officiating clergy, and all the religious leaders here present, Senior Chief Ngabu, and all the traditional leaders here present, distinguished invited guests, Nana na Baba, Apale, Natsiganamwe, Mascati, Wacha, Boma, amayi ndi abambo, ndabwera kuno kuchigwa kuti ndidzalonche kampeni yanga yomwe nditapange kuno kumwera konse mpaka tsiku loponya voti pa Seputembala apa sikalekale ayi. Koma pempho langa kwa inu, pempho langa ndakuti mulipatse voti yanu kuti ndipititse patsogolo ndichangamutse chitukuko chanu chisayimenso ayi. Mwina wena nkumafunsa kuti chandilimbitsa mtima nchiyani kuti ndipitirize kutumikirani komanso kuti ndikhalebe ngati president mpaka 2030. Funso limeneli mayankho ake alipo 5. Ndipo choyamba chomwe chandilimbitsa mtima kuti ndipitirize kutumikirani ngati president ndi support yanu. Support yanu yomwe mwakhala mukundipatsa kuno kumwera konse kuyambira chaka cha 2020. Ndipo zisankho za chaka 2020 ndali ndi nkhawa chifukwa wena ankandiwuza kuti inu kuno anthu akumwera simungavotere munthu wa chigawo chapakati ngati president. Anthu ena amachita ulumbira kumalumbira kuti akumwera
simuwamvera mfundo zawo, ndipo munthu ngati inuyo za inu sangasamale nkulabadira konse, chifukwa inu sinu wakuno kumwera yaye. Anthu ena amani yankhamo kuyipitsirani mbiri, inu anthu akuno kumwera, kuti inuyo ndinu anthu atsankho okonda kusankhana nokhanokha m'malo mosankha utsogoleri olimbikitsa chitukuko. Koma ineyo kuyambira chaka cha 2020 kufikira lero ndaona ndi maso angawa, ndaona kuti zipani zomwe zimakuchukitsani ndi mbiri zimenezo zimakunamizani. Chifukwa ineyo ndiye mwanipanga sapoti nsaname, ndipo kuno ku Chikhwawa amene munanivotera mu 2020 mudalipo 32,706 zomwe ena sakukhulupirira mpaka lero. Chifukwa cha chimenecho ndikuti zikomo. Kukakhala kumsanje mudanivotera mu 2020 anthu okwanira 21,923. Nanunso ndikuti zikomo. Tikakwera mtunda upita kuchiladzulo adanivotera mu 2020 mudalipo anthu okwanira 11,777. Ndipo kwa inunso ndikuti zikomo. Anthu kucholo mudanivotera 13,631. Nanunso ndikuti zikomo. Ndikuti zikomo anthunso kwana 17,499 amene mudanivotera kumulanje. Ndikuthokozani inunso anthu 9,456 omwe mudanivotera kumwanza. Zikomo, zikomo kwambiri chifukwa cha sapoti yanu. Inunso anthu 6,092 amene mudanivotera ku Phalombe. Zikomo chifukwa cha sapoti yanu. Inunso anthu 6,652 amene mudanivotera ku Neno. Zikomo chifukwa cha sapoti yanu. Komanso inu Malawi okwanira 18,108 omwe mudanivotera ku Baraka. Zikomo chifukwa cha sapoti yanu. Tikuti tikati tikambeza Blantyre ndiye wondivotera mu 2020 mudali 142,911. Ndipo muchimve konsepo kuti ndine wothokoza chifukwa cha sapoti yanu. Ndikaphatikiza mavoti onsewo omwe mudanipatsa mchaka cha 2020 maboma 10, ndiye kuti kuno kumwera adakwana 280,755 zomwe wena sankayembekezera mpang'onong'ono pomwe. Koma inuyo anthu akuno kumwera ndikuthokozeni chifukwa mudanikhulupirira kuti ndikutumikirani, chifukwa sapoti yanu ndiyomwe yanilimbitsanso mtima panopa kuti ndidzipereke popitiriza ntchito ya upresidenti yomwe mudanipatsa chaka icho cha 2020. Mavoti
omwe mudanipatsa kuno kumwera mu 2020 anaonetseratu poyera kuti kuno kumwera ndi masapota ochuluka, komanso zinaonetseratu poyera kuti muzisankho za 2019 mavoti wanu sadawerengedwe mwachilungamo, zomwe zidanipatsa ine kulimbika mtima kuti ndipite ku khoti nkasume. Pakana ku khoti lalikulu adavomereza kuti mu 2020 mukhalenso masankho wena, nicholinga choti nonse amene mumanisapota kuno kumwera mavoti wanu awerengedwe mwachilungamo, osati mofufutidwa ndi tipex. Ayi, ndiye ulendo uno ndikutsimikizirani kuti zofufuta mavoti anu ndi tipex sizichitika. Olomwe anaba zisankhozo ndi tipex aphuphe cha mtundu wanji, sizitheka yayi. Zikomo inuyo muzankozekera zoti mudzavota, chifukwa mudzavota mwamtendere, ndipo voti yanu idzawerengedwa mwachilungamo, kuti boma lomwe munalivotera mu 2020 lipitirize ndi kumaliza ntchito yake mpaka na 2030. Chifukwa chachiwiri nchakuti ndikukamba zifukwa zimene zandilimbitsa mtima. Kundilimbitsa mtima kuti ndipitirize kutumikirani pa mpando wa president nchakuti chitukuko kapenanso chithandizo chambiri chomwe ndabweretsa kuno chifukwa cha sapoti yanu, zimenezo zisayimire panjira, zipitirire. Mwachitsanzo kuno kumwera takangongoleza nifi maboma onse zokwana 72 billion kwacha kwa vanthu oposera 105,000 omwe ayamba mabizinesi osiyanasiyana. Ndiye wina aziti azimayi ndi achinyamata amabizinesi kumwera kuno Chakwera sangamvotere chifukwa palibe chimene wachita zigwira. Kunonso kumwera tagawanso ngongole zokwana 8 billion kwacha kwa alimi 18,000 kuti achite ulimi wa mthilira omwe pano uli mkati, kuti tipeze chakudya chokwanira pamene mukudikira ulimi wa mvula. Ndiye wina azinena kuti anthu akumwera sangavotere Chakwera chifukwa sana wachitire kanthu, zimveka. Kumwera kunonso paja ndikomwe mumagweredwa mavuto angozi za nyengo, kuyambira mphepo ija ya Ana, mphepo ya Gombe, mphepo ya Cyclone Freddy, komanso ng'amba ndi chilala cha El Nino
ndipo mu nthawi yakuvuta imeneyi onsewa tayesa kubweretsa thandizo la chakudya chokwana 105,980 tons chomwe tagawa kumakomo okwana 1.264916 million. Koma wina ali bize kumanamiza wanthu kuti Chakwera sitingavotere kuno satisamalira kalikonse. Kodi pali nzeru pamenepo? Chinasolo chiraze. Akakhala fetereza wa AIP ndiye mwina kuno tagawa mabanja osachepera 1.6 million chiyambire 2020. Koma wina ali bize kunamiza wanthu kuti akumwera sanga kuvotere Chakwera chifukwa sana kuchitireni chilichonse. Pali chilungamo. Komanso kumwera kuno tadzutsa njanji ni masitima omwe zipani zina zidakupherani kale nkuwasiya ali chifere mpakana 41 years. Zaka 41 misinkhuso yawena pano simnafikepo ya. Koma wina azikutsimikizani kuti anthu akumwera sangavotere Chakwera chifukwa sana achitire kanthu. Pali chilungamo. Kumwera kuno tamanga zitukuko zolimbikitsa maphunziro achinyamata mafacility atsopano mauniversity ngati Unipod building ya kumubasi lab yatsopano kumasi creator building ya kukuhesi zonsezi komanso administration yatsopano ku Unima oti ngati ku University of Malawi kuzomba mtati mukaone takwezanso maloni ndi allowance ama student ama university wonse amene kuposa maboma wonse ambuyo. Koma wina ali bize kumanamiza wanthu kuti ma student akumwera sangavotere Chakwera. Ali serious? Kumwera kuno tamanga maofesi ama DC ma stadium komanso masukulu ndi manyumba anthu ogwira ntchito zachitetezo zina zomwe ndadutsa pa mitole apo umwe pankachitira kumvetsa chisoni kwa basi. Koma kuti nonse amene mukuona zonsezi ndi maso anu akuti ati simungavotere Chakwera chifukwa atisanga mvotere chitukuko koma aizinza ndale. Kodi bodza limenelo ligwira? Kumwera kuno tathetsa muliri wa kolera omwe unayika miyoyo ya anthu ambirimbiri pa chiopsezo komanso tamanga ma health post ndi zipatala zatsopano. Koma wina akunamiza wanthu kuti anthu akumwera savotera Chakwera chifukwa iyeyo voti yakumwera anayikhwimira atutero ati ine tukhwema kwanga tunchauta zina zonsezo sinzidziwa ya mori ni wope zimenezo. Ayi ine ndikutitu anthu amenewo ntchito zomwe voti yanu yanithandiza kuti ndikwaniritse kuno kumwera konse andisiye ndimalize, ndipo ndine wolimba mtima kuti inuyo mudzavotera zitukuko zimenezo kuti zipitirire osati kuti zibwererenso mbuyo. Ayi chifukwa zipani zina zimachitudziwikiratu kuti sitsa dziko lonse koma za anthu ochepa pa banja lawo. Ndiye chifukwa chachitatu mwina poti tsiku lupita ndithamange ulankhulako
koma chimene chanilimbitsa mtima cha namba 3 nchakuti kuti lipitirize kutumikirani ngati president ndi masapoti yanu amene muli manambala kuno a Malawi Congress Party kumwera, chifukwa kale kunalibiretu ma structure koma pano achuluka ma structure achipani cha Congress. Nikuthokozeni chifukwa chipani kuno mwachibebetsa mtundu wonse, chifukwa tikunena chilungamo zaka 10 zapitazo kumwera kuno ma structures anali ochepa, koma pano ma structures a MCP alowa constituency iliyonse. Masabata awiri apitawo ena mudathandizonda ku Sanjika Palace kuphatikizaponso wena omwe mbuyomu mwakhala mukusapota zipani zina, koma mudandiuza nokha kuti pano pa chipani cha MCP mwachivomereza, mwachilandira ndi manja awiri, chifukwa mumati ngakhale mumasapota zipani zina kapena mumasapota zipani zina mbuyo, atsogoleri a zipani zinawo mwaona kuti anali ozikonda, chifukwa anali anthu okukanizani kuti msakapondeko kusanjika ngankale lomwe mdapondako ngati. Koma ineyo nikuti nyumba ya chifumu ni nyumba ya Malawi onse, ndipo zikangotha zisankhozi tipitirize kumakumana kusanjika, chifukwa mkwano district by district mpaka 2030, chifukwa kumene kuja ni nyumba yanu, ni nyumba ya boma, ni nyumba ya Malawi, ndipo muyenera kukafikako kudzacheza ni president wanu momasuka. Ndiye kukula kwa chipani cha MCP kuno kwanilimbitsatu mtima kuti ndipitirize kutumikirani ngati president. Chifukwa chachinayi chomwe chanilimbitsa mtima kuti mundivoteranso pa September apa pa 16, ndiye ndi manifesto yatsopanoyi, manifesto imene takhazikitsa momwe ndayikamo mfundo ndi mapulani okomera Amalawi onse makamakaso kuno, chifukwa tupali pano kudzuka kwenikweni ndiye sitinadzuke yani. Msewu uwu wa M1 unaonongeka chifukwa cha macyclone onsewazi, ndipo tifuna msewu umenewu ukhale msewu olimidwa mwa makono ngati muchatiuchitira M1 wopita kumpoto wolimba, chifukwa ngakhale msewu wa Malaka uja style yake sunali msewu wolimba kwenikweni, pena ndi pena waonongeka kale, koma wofunika wonse kulimbanso bwinobwino kuno ku vale kuno kushire vale. Misewu yofunika ndi umenewu woyambirira, komanso msewu wa ku East Bank, komanso msewu wa Chapananga. Misewu imeneyi njofunika koposa ndikuti tisasiye kuchita zimenezo, kota kuti tikafuna kuti tipititse patsogolo chitukuko chathu, angakhale tikamakamba nkhani ya ulimi ndi nkhani ya Shire Valley Transformation Project, programu imene ijatu njakuti kumwera konse kuno sikukhala programu ya mthirira yoposana ndi imene ija ndiyamba mwamba zedi, ndipo tangokhala pang'onong'ono kuyimaliza. Chifukwa chake fundo yoyamba manifesto yathu ndi ya food security, kapena kunena kuti chakudya chofikira aliyense, ndipo ndayika ndondomeko zoonetsetsa kuti tikhale dziko lodzidyetsa tokha. Ndondomeko imodzi ndiyakuyambitsa mafactory yathu yopanga fetereza konkuno, kuti fetereza ochipa afikirenso aliyense. Kunoku amadandaula agogo kuti angakhale ulimi wa cotton walowa pansi,
koma zimenezi nali ntazidziwa kale chifukwa sabataliro adatsa nifotokozera. Koma tibwerere ku nkhani ya feterezayo. Fetereza wokhala soil specific ngofunika usanguti fetereza paliponse chimodzimodzi chifukwa nthaka zina zimafunika fetereza wapaderadera, ndipo zimenezo tsopano zakozeka zili m'malo mwake. Mu 2020 dalonjeza fetereza wochipa, koma vuto loti timadalira fetereza wogula kunja yemwe wakwera mtengo chifukwa cha zina zifukwa by 500%. Chilowere ine nili mboma muno chifukwa mayiko omwe amagulitsa feterezayo ali pa nkhondo yomwe idasokoneza mitengo yonseyo. Ndiye masomphenyanga ochipitsa fetereza kuti atheke kukhazikitsa mafakitale konkunoku nkuti tsopano chakudya chifikire aliyense. Koma monga tachitira za mafuta kuti tizigula kwenikweni amapangako, tikuchiranso feterezayo tsopano zikhalenso chimodzimodzi. Zikomo. Fundo yachiwiri manifesto yanga ni ya job creation kapena kuti ntchito zokwanira aliyense. Ndiyenda ikandondomeko ni maprojekti mmasekta oposa 10 omwe adalembe ntchito achinyamata okuona 750,000 chaka chilichonse, kuti podzafika chaka cha 2030 tikhale tidalemba ntchito achinyamata okwana 3 million. Ndipo ntchito zaketu tikamanena kuti ntchito tikukamba zokhazikika osati maganyu, ndipo malipiro ake atukula moyo wa munthu aliyense wa inu. Komanso pa msonkho wa malipiro tichotsapo 10% kuti muzitenga zambiri kupita nazo ku nyumba mthumba mwanumo. Fundo yachitatu ya manifesto yanga ndi wealth creation, yomwe cholinga chake nkuchulukitsa chuma chanu. Iyi tikunena kuti nkhani ya inu nonse amene mukufuna kupanga business mukhale wokonzeka chifukwa ndayikamo mfundo zoti inuyo mukhale zikhwaya. Fundo imodzi yoti tikubweretsa 10-10 challenge yomwe tidasankhe inu azimayi ndi achinyamata okwana 10,000 nkukupatsani mpamba okwanira 10 million kwacha kuti muzichita mabizinesi asiriyasi. Fundo ina ni yoti NIF tikuyikulitsa tsopano kuyisandutsa Agricultural Development Bank kuti inu nonse mukufuna kupanga bizinesi yeniyeni ya ulimi popeza ndalama mupeze ndalama mosavuta komanso minda yoti muchitire mabizinesi amenewo ya ulimiwo. Tizikupatsani ndife aboma mpulogalamu imeneyo. Tere kuwena amene ali ndi minda ikuluikulu imene imagwira ntchito kale koma lero sikulimidwa, tizikambana wonso kuti nonse amene muli serious za nkhani imeneyi mupeze chochita. Tifuna kuti tithetsetu umphawi koma pali ka pologalamu aka chifukwa tifuna kuthetsa umphawi wachibadidwe. Ndi azimayi apabanja lovomerezeka. Mukonzekere kuti mwana aliyense akabadwa timutsegulira tsogolo account. Nkuyikamo 500,000 kwacha yoti zingochulukirabe mpaka tsiku lomwe mwanayo adzafike zaka 18. Nkukatenga ndalamayo itakwana tuntha imeneyo mamiliyoni ambirimbiri
ndiye kuti tamchotsa mwanayo mu msampha wa umphawi. Generation yubwerayo idzakhala generation yopanda umphawi mpang'ono pomwe. Fundo yachinayi manifesto yanga ni governance reform, ndipo nkhani ya governance reform kapena kuti kuyendetsa boma mwamakono. Tikamati kuyendetsa boma mwamakono lutanthauza kuti kukupatsani inuyo mpata achinyamata mwachitsanzo kuti muyendetse nawo boma mwamakono. Koma nanenaso kale manifesto ya 2020 ija kuti nkhaza zoyika vanthu akuluakulu m'mipando sibwino, kuzunzanso anthu ena sibwino, kumazunza vanthu okalamba azimayi okalamba m'midzimu, azibambo okalamba m'midzimu sibwino. Tiwasiya apume mu mtendere bwinobwino, zidzukulu ziwadziwenso kuti tili ndi makolo athu. Ndi nthawi yawo adzukulu tsopano kuti asamalire matupi athu. Ndiye talira kuti manifesto imeneyi mukhalenso kabineti yakuti pasachepere folo amene zaka zawo sizinakwane 35 mu kabinetimo mwadaladala. Ndi cholinga chakuti inu achinyamata mukhalenso mkati moyendetsa nawo zinthu zimene zikukhudzani. Ndiye achinyamata masiku ano amati afuna kukhala mtika mwa zimenezi. Akuti anakonzeka kujaiva Tapusha wachinyamata, tapusha munilole nimalize bwino. Tufuna kuti inu nonse achinyamata dziwani kuti ifeyo zokuganizirani nzambirimbiri, kuti mukhale ni gawo lomachita zinthu zimene zithandize nonse kukhala nawo pa zochitika mdziko lino. Boma ni lanu ndipo muyenera kuyendetsa inu ndi Chakwera limodzi kuti tsogolo lanu likhale lokhazikika. Nakambapo zambiri, ndimalize ndi fundo namba 5 manifesto yanga. Manifesto imeneyi ikufunika inu achinyamata amachawi, chifukwa ndi fundo yolimbikitsa ubwino wa boma kapena kuti public service delivery. Fundo imeneyo nayikamo ntchito za boma zokwana 72 zomwe cholinga chake nkuonetsetsa kuti mu programu iliyonse ya boma afikire aliyense, kaya ni za umoyo, kaya ni za malonda, kaya ndi za misewu, kaya ndi za maphunziro, kaya ndi madzi aukhondo, kaya ndi zimbudzi za makono kulikonseko, kaya nchitetezo chimene, kaya ndi za mabando ya pa intaneti. Mabando amene ajatu ngati simmadziwa kunoku ndi ochipa kusiyana ndi mayiko ena mu Africa muno. Achinyamata athamangitse zinthu zimenezi, ndipo zipani zopanikiza wenawa kuti azitumikira pamene alibeni nyonga zomwe sibwino ayi. Tene kuboma lomweli pa September 25 pano wina asakulonjezeni zina ayi, kapena sokukunamizani kuti musinthe ayi. Ndiye musagwedezeke, musatekeseke, musanamiziridwe. Nditumeni kuti voti yanu tipitiritse chitukuko chimene tuchita kale kuno. Chakudya sitisiya kugawa, msewu ungofunika tikonze ndithu, komanso inu amene
takusunthani malo kuti mkakhale wena otetezedwa malo wenawo tigwirizire nawo ntchito yakuti kuno kuchire pale ngakhalenso kumtundako tionetsetse kuti palibe china chilichonse chimene tingataye koma kuti amalawi atumikiridwe chifukwa ngakhale mkambe kucholo kumulanje kuti anthu amasowaso poti tili mapati koma zonsezo zili m'malo mwake kuti inu ndi ine tikagwirizana limodzi tipititsa chitukuko cha dziko lathu mtsogolo kuomera aliyense wa inu amene mwasonkhana pano. Ndiye kuno kumwera ndili wokondwa kwambiri kuti lero monga tachita afumutu achimombo akuti taposa mzuzu taposa lilongwe. Ndikuyamikireni chifukwa cha zimene mwachita kuno kumwera ndipo Ambuye akudalitseni nonse. Tiyeni tikagwire ntchito mwamtendere mopanda phokoso mopanda ndewo chifukwa nkhondo simanga mudzi ife tonse ndife Amalawi. Kampeni ikatha mavoti akatha ubale wathu upitirirabe ndiye palibe chifukwa chakuti wina achitire nkhanza mnzake. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.